Karbi Honghari Amei atum pen Vothatlangso Serdihun Aklam along Joint Executive Amei kepaman pon. Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso Serdihun Aklam along Phaikuni niphai 26 Bhomkuru arni Karbi Honghari Amei atum pen Joint Executive Amei paman pon. Labangso amei Karbi Honghari Amei ameiphu Jemsing Ronghang ahin pensi mei chepahemphu pon. Sonsi kongchunbang Longkiswar Phangcho, Finance Secretary Ajit Ronghang lapen ongdung arat kethe keding atum do-an chetongdunsi mei along ardi pidun rinti. Mei along lamrai en pen kachingvai pon ateng non kevangji Matijong achiklo niphai 25 arni Karbi Honghari Amei ameipi bi ponpo pusi than pachini pon. Sonsi Karbi Honghari atum alam ake pindeng sumpot kepachan pon thekji lapen thu kosonsi non kevangji amei mesen pen kepachun pon thekji ma aputhak chethan chimum ponsi mei mesen pen pachun pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Phai 26 laso achiklo, Matijong achiklo, Matijong achiklo 26 pini Bhomkuru arni nelitum Karbi Honghari Amei pen Joint Executive Committee nelitum chehangsi pini mei pido ponlo. Lapen amei kedo chingvai chingsai angot mei samjin pensi nelitum pichun ponlo. Chingvai pon alamthe ke lalo, Karbi Honghari adhorom ajutang kereng pon nangji pu apharman si nelitum chingvai ponlo, deng ponlo, lamrai sonni sonthom lamrai nelitum dak kachingvai angbong masi chekroi sar masi nelitum ri ponlo. Lasi kevangjilang apor sami akhei tin abangphutin akhei, akhei tin unta methang methang adhorom do, si ajutang do, si non ilitum, nelitum, ilitum lo Karbi kur por unta methang ajutang ke Honghari adhorom helo pu ajoine pensi reng nangji, khei reng nangji, dhorom reng nangji pu apharman si nelitum dak pini amei chepha pen kesamji pen pinchonlo. Kevangjilang apor sitame keklem kedam apor ahut jat asai angdeng le klem pon pusitame dihin ahin ta kenangsot, lasi dihin ahin ta koson mansi chepangcho pon thekji ma, laha alamthe aputhak ta nelitum ingsamjin pen chingvai ponsi lamrai nelitum ri ponlo. Lasi kevangjilang apor sami nelitum dolang, non kevangjilang Iru Rangsina Sarpo Karcho tarik 25 achiklo ke Arkoi achiklo, laso arni Iru Rangsina Sarpo aphan karcho-e apharman ta nelitum dak chingvai ponsi koson pensi pachun pon thekji ma, lahai alamthe aputhak nelitum chingvai ponsi ingsamjin pen lahai alamrai ta nelitum ri pon. Si ahoklo, nelitum non kedobom neli sitame non Karbi Honghari Amei ke pining pensi neli kedeng donang, meiphu, Central Committee ameiphu lo. Si kevangjilang apor sami un-an ke nelitum ning isi, ingthin isi, kengkam isi, kengkun isi chorap pensi nelitum kam klem ponpo pusi nelitum lamthe chechak ponsi pini amei ke ingsamjin pichun pon. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.